TV Ubwansu Bwumugusi. Mwanchu muligire bono yaragira enseyemo yabona maragobenga kende ko kwalgania SMS yamangana majya yaro kumanyigati yari twabireta ko kwalganiriye kurase mambi yalinge ntambe kachinse chiga aseri tukere gari ya Ijuma egesero Ijuma amajya enseyemo asobo ikira ntogandire ko yamurekirana ko yasansamurana unabaliki bayitwere bako yasangire ko kigongo cyonsi inyara bono gati yabamenyi kurwa sense muri Nyamira nigo bakane mbali ko kikubekese yasoka niko mu Russia bise omugavana we county Nyamira Amos Nyaribo ngati yari ko kumurekera ane mono ase margoba yabono boigo aboro kiwa batano noyomo nigo bono basiriguma bwabo ekrobale ngembarabale nebara ekrokerie gari aina ye Probox yasiyo boroso nagota bonse obatano mo nagusiriguma bwabo abuabu ngati yartogandrete kumurekera sobeme ngaseri tukeri gari ya egesero Ijuma nyiramono naboko ndra gotobatu gwetena semeli mtandao semeli ya Facebook nyarabuna Ndizi TV News Digital nabwo semeli ya YouTube naboko nyarabuna Ndizi TV News tobasekweba gotobatu gwetena se website zomutambe www.ndizitv.net onyara konyara yo monenda amange asenchira yoboime olitokubwatira nere gwetera somu na bwimanyereryo igakuru kwa Lydia Mose ekrokeria Sara Mumanyi akoneka bino chibi chamwe cya wikere asenchira yoboikranu litangana kigima tonyara mangana yo senchira yoko ya tuta bono tiga ebiongozi biesike naende mono aba MC baito tuachorete nabone magoteba moteje ko Rusio ngato saini ndori go saini gati yabamenye kurwa se county ya Nyamira barokane ko mucyaba MC bari bari gati ko mu Russia bisyo mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo nakagani yaguri bagaso ikiranye meroberi yaye yamagenderero umuriro y'umwanya nyorije none kuburi kwane nuko ururororo oirigo kyariye ngo toigoro kiposti kyakirororo abamenye kurwa sensemo ya Isambe gotoke wodi ya sense ni wali no moichano ko bwatekana no kunganyi wone mete yestima kuru cha sensemeria ya Sombogo. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Intubuna bauntu Kenya tutagati siasa cyoko bagana ba Kenya barayikura sensemi ba mochiro mokonyo umurebe Rigathi Gachagua. Asa yomonde na mange sananso ikebono twemanya senchera yobo ikiranu ense moya bono margoba riterana inchenkuru kwa Vincent Onyancha igotoko cyake mese amangana majya kurwa se kenyo karikia Isambuka gotoka ase wadi ya Sensime ye county ya Kisii amenye kurensemeni ko barokane kwe murungane kendege komiko bwatakana buna ase kegetambe maega yo kuliro ire buna bachiko be kurestima Sensime yo ekraboni ge binyore binge Sensime yimbi bwate chinguru cyomurero nigo cinga ke kibagote abune mete yestima yabege tu Sensime yo nigo yarokane ko nganyo go cya Sensime ya Sombogo egento bateberuna batari kwitabira no nyangake nigo baganiri Sensime ya eteneto burayi wenseme bunge nabo igono mu MCM ko bwatira na sobo amakone kuna amenyi yabwekirane ko bari kire kiri babete bakurira n'umure wense ane muna somorero o last mile ojo bonta ko beko go chest nyombo chonsi Sensime yo egesere Juma ojo go toigore amese mangana majya dikona sanya nyamange amagendera ngo cyesaba na inchi ngati yabo nechipara chingiya ebitacho bya mache yusukuru chingiya nabo go chistima asebinyoro abamenyi be ward ya Sensi kurwa sekenyoro gya Isambo kegotoka ebunge ya Kitutu cha North nigo barorekanire bakwe murungere ni oburayi bo mubungo bo Jafet Nyakundi asamali tangoro kulamek nyaga kanyangweso ward ye ne ya Sensi ne kenyoreke gekoro ku Isambo una moro jo mugando yo rairega
ng'ago batabwati omorero igo batumirwe omorero mbari kubekirwe omorero omorero oyo kubeku gukuru last mile ase giterie kegusii ng'akero omonto anyore nabo minute igase kegusii bono kubori kwane noko abantu ababuna bakire gati babwati morero no morere president nigo yanyusi oretema akarenta chiposti paka no ene nyomba y'obunyansi ebe kumorero tari bage president yatebeta asomoro buli bwokwana na magendero chinsemo ao imeyebunge ywe nigo bagoteba ng'a yarorekanire gutwara obwanchireri chinsemo ao ne chinsemo chinde gutigara magega omorero gochete ng'ane bwekenyure kene gende kimo moina omorero orurororo oiru gokiarie ngoto igoro chiposti kiachirororo intu ntobwati morero naende ngenje yakare gokwana abantu bonsi ntu konyora morero igonyo atari kore tu morero iye kiagera akuru morero asengenje yo gwanjireri ebe yoro bikoro ku 93 bya sense ward igo bakorera emerero gera mataratari naende chiposti go chikobe kuga ochira ga liritongo lyaye ikiagere president yagite sombo gate batoya gumerero to me chisabu location yani ebichiche bitatu bamane chiposi cheito chichi bitatu inchiyo chikairwa sao tutamanye nduwana ntuntu bwati morero ekiagera gotora asike misuni omorero onyare koba tokourwa chiposti cheito chiachire go chiengoto echiarenge konake iri paka chimo moino ntutu amago tumusaiga isambo bono gaki igombu ya moroje gusangane getaseni kiandeze TV niko bagoteba ng'anige kubabera kongu arabukonyoro bokonyi anene chinga kechiri bali no kugania okonene igonye bintu bigwanjereriwa na ntu wobaka tomororenga tatu tageti na ntu tori kuchimotaka naende kwanza kenyore bibia itoga anga onde taiyo abege tororo okomoirera mang'ana none kara abantu basirire iga ntu tari gotokonya asande iga gokonya gusibano tari boigo nigo bono tokumeti omwa isimi gwaito twachorete ekera gotwanga ototuma na kere gento tari gotoikerani ntu buna goikerani abantu bande omenzenayo niko baba bakwenyero mukia babete bakubika ilio kwenekia ngaba muisaransiria bisi omwishimiwa Jafet Nyakundi asebono bagoteba ng'a maega yokwira chikura niga beire gakoborokia omogongo akingo tayo yomito Jafet tuwa mwanjete tugatenga kare tugatenga nona mache ntobwati asitoko kenda roche ai kenyoro kiaro siaga ai tu abekere tu gaiga una korenta rutore nduanya korenta ruo una bono iga abande bacha baka to korenta ruo binto nande bikaya Nyamira ntundo bwati kende kyonsi gaiga bone to chaire to bora kintu akimbando totari iko ripoteria getaseni kiaona mbeya mokiandizi TV kurwa sekenyoro gia isambo kutoka meye wadi ya sensi bunge ya kitutu cha Chenuthi litera nenkoro kwa Dipon Asanya mbya munasoro bochirwa senchira yobo ikiranu gotigana yobo no mwancho muri gatagandira ko muri karaganda takorekana kurwa sense meri ya sense kwikase county ya Nyamira nararia ya gosegati amenye kurwa sense me yobo na seri tukoliyalira ko bwatekana no mwaye korekana sense meri ya Masaba gati amenye korense mini ko barokana gote buna mbalwe chikubeke seyin asokane ko murusi obisyo mu governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo konengana baroboni ko batebere buna Nyaribo abantaka goli bagari yabane ko nyarwe kirania magendro emeje county yum chenga kechubo igoni ko barokana gote gikati ya MC bagandrude karani merimo yaba senchere bonete kati ya bono MC kurwase wodi ri Goma Nyambega gisesa nona bokorengana amenye kurense meri ya Masaba ri nyarwe ko boli yaba MC wense ko ne kwanango karane barachi wodi chewa magendro babete bakubaliera abamenyi be chi wodi au chihira ngakyo chikampeni umwaka bwikiri bubere ne meronge bere ne bere ko 2022 nona boni go batebere bunekerenge kanene no kugandi banyare ko bekasyo bwasi ole na seke baganze ko mu Rusiya bise omugabana bwe county yo omulike kurwase county Nyamira Paul Kapokara no roboti rwa senchera yobuime nabone mogoteba motejo ko morusio ngato saini ntori go saini no moroberio oroberi kunyara kabugo korekana ime ye county ga Nyamira eri gusangirira birengere kurwa 790 igoro ye ngana igati ya MC banyariko bagwikya se bunga ye county yega yoko ene kumwaka isiko mugabana we county ga Nyamira muske Amos Kimomenya libo abantu baito ba Nyamira mono ebiongozi twachorete kubiranche miaka emenge twabereire kerokeri nanya kogorora magenderera to buna bono
Moisa kogenda back asitokoroka nga block B morore gacie ga sign ororo gacie rinjare gochororo onyo mugavana tabegetie sei igabegete sei echipara nkorose rutore gari maga ngobe kuchire rami echiro ya kisasa nkwa gachwera ororo enyagitari erogoro gari yakinire chinyomba chirorore chikomesa Rubio yo ase sub county ya Borabu igo otanyara ko gokorekana ase abantu awekirana saja igabe murungania na kugania egati yaba MC abo babere bako basomustari ubusyo kugania umugavana kogenda BC wesoke kirali no kubairesa bene igiye kwirera ase bayigo baba mochirie na kubagania gukora imirimo yawe wekirano komo aho igo ribaga umugavana kubakorera abananchi amagendera sentunde yiga itigarete aba MC baito twachorete kumuranje mwonyo moigwete somore kero omonto tigagende ward yaye abori abantu baye bamachorete inga inki batagete bakorerwe naende inki kere kebe na bara motebi nge county yeto nere embe amanya koira mangana wano tutarabatebia ngairende barusitia mangana baire to ambitote ne ina twanyorire kire obisi esiekire etwataite bache batwerese naki obobebwe gavana ningi nyuma motara mubekera motwerese na intu abana inchi tu abachorete motwerese obobebwe gavana ningi tomanyisa iyi ekiagera mondo takobekera magoso motaratweresa ningi tomanye Unabone mogoteba motejo ko morusio nga to saini ntori go saini motaratweresa ngiakorete Korende ase sub county Mbarabare ya Masaba North nigo omurubiri yonyara kobogo korekana ase egati abananchi baikirana saja iga abanyarakoba bakugikiria ogwakwa isiko kwa mugavana ase baganirie kwa egwali bakaria bene kwendikia amagendero ase baereire ebinga kolire na komotokia umwe MC kurwa sorgo ngorego musikenya mbega kisesa asoko gendera ko baso umustari busyo elio kubaenekiria abananchi amagendero twarorire chipara chikoremwa twarorire bintu bigokorwa gwetera somo MC oito na mbega kisesa babwatiranete n'umugabana Nyaribo mangana yo goteba nga kerokende nebe kirete mesara ebine bintu byure record birabwatigwe bigotoka na magoso tumeyoja kumenya na magoso kulenda asibono chiri allegation kulenda sensemende yegati abali bekirana sayiga nigo batago kigwa muno murubiririga asibe go barire iranga gotibabuna nigo umugavana Nyaribo atakire kunyarakoba agakogenda isiko abakori gasigo bakorera boira mbana gwakanu abakori begasi mbabwata abana bagosoma mbabwate mbatagirire kuragera besa ntia na gosoka bono kero omonto agoteba Nyaribo tigatiga obisi ige minute into yanjeti atagete banta bamba akanu atagete chipara nchiroseka nabe MC baringo oria machungwa orio oretete emotion yengo matimbia mono bono amaisonsi ni garigerete egikera kunyara kobage koba engaki amachibo yigaje birengera by'abananchi araje kunyara kobaga kwikiwa se bunge yiga elio kumanya bene gusaba MC abayiga batikunyara kobaga ku mwaka isiko ose kumutigali omo gavana bwe county Nyamira ABC iginku reporteria egetasini kya wanjete Kandizi TV kurigase county Nyamira inchego nkuru kwa pull up okara Biyemuno umurikito Paul Cup okara asorobotirwa senchira yobo ikirano gotigara boigo monchu murigere meje county ya Nyamira togendera ko murekerana arayaya umugimendo pe county ya Nyamira jerusha mu manye ni gobona alirere yogote buna nagendere gusira annemono abantu batari kwenyara imeje county ya Nyamira gati yabo nabana kintakana nabo igona cyugusira abasai asensemejo tinga kekiniganya reka gote buna nabana cyukurigereriye abangina batakanwa nege kunyara ko basira sensemejo gotera sumuru buryo manyakanete buna ngafa wetera sobisi yaye ni gobona jerusha teruna ekerenga kyeno kanikina gwekererana amagendero ase county ya Nyamira ukwani tukulia lero kurwa asensemeria yaga chuba gotoka chinsema chiri chanyangole igobona jerusha bereka gotebuna nagendere kubwatira namana bwatari rikoneke nangwekeraniara amagendero asensemeyo wena bo chinsema chi wodi yaga chuba ni gobono jerusha abaga komenta bune kerenge keneno kuligena kyabasai bara konyeke imeye county ya Nyamira. And take a power youth like this one, you know the type of work bago for a with the and then I the Rico Jarantara Jorgo, and I go to Rabana Pota Nagatika, it's wounded joke, Abanda, Amanga, Rakini Karatu and Karasana, and I take on your these are very good men who are out to work for their children. I never shaping again to get Pota
bodaboda industry ina abantu bale bakarekomenda economy weta sense yetu ya Kenya na ni wana bodaboda so sisi tukubanyora na ndio tukutaka tu basi ya Kenya onye ndina alenge gavana muna gavana Gladys Wanga obogodia bana baye kuruga bodaboda akabaira bachokora mbeji marking ochirogora akomanyire kubabekera chisako bano teiguri drive bakore mereme mija lakini ngo chakobe gavana ebintu binko baba igo emereme ina atire neyende no mugambi mwe gwakwana mangana yetintakana na rongo kora tintakana titabwatisa na nyina tifamu kiralia ne tintakana ura nyore no bwato bakomupi umugambi abo kurikira riru igwata chiwalia yoro kinga oyo igabwata bakomubonga naiga nali bali bagwikaransa naitengo ikaransa se body bali bakurikira riga bakonyora a satisfactory explanation na baramuna wao konya so amwese saipa bamuranje koro tentakana na yenye konye eitorie tipasa na go tigana yibono moncho murigere bunentere mu yokonyara koreta abana abagusi abaraye Karura State University ya Kisii asiri tukore ngo batwarege karo kiyabene liko nyara gosangana ukona mangana renge toboraye abarajya bo baboroki wa State University ya Kisii ngo baletamo aboroki wa balibono balengete kurwa ndebirgo State University yo ana mona sense mu yoboraye gateri banyara gukwana na kurobo semi babo ngamo ne cinchera bananyare kwebwateranya samangana renge toboraye na boni banyara kurobo semi go cyasa aboroki bo mu makomutanga ni baswera State University yo kone kubona ngo etanga bari kurokisago agati ya buno butumekyo bwa Mario Gojo gotindia nane mono kwerenda kurwa samarito agenkyo niko cinga banyara kumurikana mangana renge tobora ina ko bamanyibuna babwatira naso bwamo kone kibuna kwebwata ndibara samangana renge tobora ino nabo niko basingira gote yabuna banyara kobeko mu kyobo asa masomo Bakaratura general y'abana bagusi bari mu Kisii University rero komera nirega ese University ya Kisii University number 1 kurige abana bagusi bari mu Kisii University abo kumira na Kisii County n'abandi bari kuri isoko bayirasi county kino cyonse kirimo mu Kisii University to konyarana to bege ntekemo azinginjo tutaye gukora ibintu bingi ko tumotogaga turage ntekemo asitin fancy nyinge nge Kisii University abako nyoro umwana ari umugusi lakini naiterete mechande nenge because andake kornera rawo bantombarenge but now one give a reason yo chamo ili mpokona bana baitaba abagusi bari mu for instance asa mangana na citizen model government etoko sawumara yeto president William Ruto asa maskanya man aro si a board to understand a model here because we feel like again there's some information that they are omitting. Again, they can let people go around and ayacha. Next thing in Jokonyara, we are not organized as students at the university in a way that nanga Konyoro after quite chile work qualify with the university. Monta was watch company chin. Cha nyora nanga rasi group chin bititerja terja man tamokonya. Wanokanya umuntu asayira nona sama room asinya sore. But now we have a program. Now one yanko kwanaiga tubata mangana culture, tubata mangana boy child initiative. Winde we go to Konya tubaji department in every school. Chirega education from LT tubata from school of law. We have representatives back called in every month. Back called in the kutano elinda ba baranga na kitowa divisa bana abami. Ekerenga yuko twara association yega no pareto mwana omugusiamo mwana omugusekera abeiramo monyara leko baga benefits kuro ne bintu ebintu korete nchakere ne gente ketangani omwana omugusika twarero mochane ntubuna abarayi babo onye mwana takonyara gukira administration ntuna toka babune link between omwanafunzi gocha administration bote bi umwana omugusi and also asabita even as a university at Abusongo, even outside, let's foster unity, let's encourage unity, because you have more so I would like to thank each and everyone as we attend Mukutano Wiga to Arangeli
and Kobatang also turn out in large numbers and hope that Governor Kogendra, we are going to empower, we are going to unite in every way and come up. Na homo county commander kurwase county ya Kisii Charles Kaseso ni gobana nyareka gotebuna abanyanyimbo ni gona wacho gutinyo obulendi anene asomo cyobosongo anemono chinsemo kiri kiyakegati eyenko bwatekarana gakaro kyobo itino bosale bwana kigwaso butukoboka lero asensemeli yakegati yogotoka bona sebungelia ya nyaribali chache niko chenga gechikolengana kasezi atebire bunege karo kyobo sali na boigono boite ebono byarorokana komentekana imeje county ya Kisii bono mbicho konyara kumulekeru mono asatebire abanyanyimbo mbacho gutinyo obulendi chinsemo chonse kwa kuno mlembe nkone kigore imeje county ya Kisii. Kwamba kuna hiyo kisanga ilifanyika jana jioni mwendo wa saa 3 hivi kuelekea saa 4 pale Kigati. Hiyo ni sehemu ya Kisii Central Sub County. Kuna ufamizi vijana kama 4 kama 5 hivi ambao walikuwa na gari wakakuja kuingia boma nyingine hapo kwa Kigati hapo, na walikuwa na silaha mbaya sana. So wananchi raise alarm. So vile wananchi walipiga mayowe, wengine wakatoroka, lakini mmoja wao alipatikana.